بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь 270-гӀа суннат хир ду вай. Иза سنة الاستغفار بالأسحار. АллахӀ Деле гечдар дехар сунната, Ӏуьйкъан йолуш йолу хенаш юй, оцу хенашкахь. Ӏуьйкъан йолу хан иза буьйса 3 декъе екъчи, кхоалгӀа дакъа дуй, тӀаьххьара долуш долу, и хан ю-кх иза. Молла кхайкхалц йолу хан юй, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц йолу хан тӀекхаччалца и кхоалгӀа дакъа чекхдаллалц. Ӏуьйра ламаз хан хиларций чекхъер ю и хан. ДӀадолочу хенахьа муаллифо боху: بشر رسول الله صلى الله عليه وسلم боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ баьккхина боху, Делах тешаш волчу стаге: الذي يستغفر كثيرا بالخير الكبير. Деле дуккха гечдар доьхуш волу муъмин вуй, бусулба стага, оцуьнан гӀуно боккха дика болх хирг хилара цуьнца кхаъ баьккхина хьуна боху. Ӏабдуллах ибн Буср бохучо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا аьлла. И хӀара хьадиса шен маьӀанций, цуьнан шархьций вай хьалха дийцира, цуьнан лууш дерг дерриге билгал доккхуш, хӀинца цу тӀехь и юха дуьйцуш хан ца еарна доцца эр ду вай. ТӀуба, декъалалла ю-кх, декъала хилар, толам баккхар, ялсаманен охӀланах и хиларца. لمن وجد, хьанна ю и ялсамане, хьанна хир ю и декъалалла, хьанна хир ю и цӀаналла? لمن وجد боху, карийначунна, في صحيفته, шен тептар чохь, ай къематденахьа, массо а нахана шайн Ӏамалийн тептарш дӀадоькъучу хенахь, дӀаделлачу хенахьа, оцу шен тептар чохь карийна волчу стагана, استغفارا كثيرا, дуккха Деле цо гечдар дехар дӀаяздина цуьнан тӀехь карадахьа, декъала стаг ву и боху. Ай, ялсаман охӀланах хир ву иза. Ткъа Деле гечдар дехара денахь, буьйсанна бен йоцуша, массо а хенахьа хастаме ду хьуна боху и дар. Мичча хене хьо Деле гечдар доьхуш валахьа, и гӀуно дика болх бу хьуна боху. Амма Дала субхьанаху ва таӀала буьйсанна, и вай хьахийна йолуш йолу и тӀаьхьара кхоалгӀа дакъа дуй оцу буьйсанна. Оцу хенан чохьа и Деле гечдар доьхуш болу нахха, уьш Дала субхьанаху ва таӀала хастийна хьуна боху. فقد قال تعالى في صفة أهل الجنة. Ялсаман охӀланах болуш болу нах буьйцучу хенахь, церан сипаташ дуьйцучу хенахь, церан хьокъехь аьлла боху: الصابرين. Собаре хиллаш бу уьш. Ай, Далла муьтӀахь хиларехь, собаре хилла уьш. Дала тӀедиллина долу хӀума кхочушдан гӀерташ. Дала ца магийна долу хӀуманах юхакхетар тӀехь собаре хилла уьш, цунах ларбаларций. الصابرين, и собаре хилларш, والصادقين, бакълуьйш хилларш, шайн ийманехь, шайн Делах тешарехь, ай даггара и долуш, والقانتين, Далла муьтӀахь болуш хилларш, والمنفقين, напкъа деш хилларш, ай дӀалуш хилларш, сагӀина хӀума луш хилларш, والمستغفرين بالأسحار аьлла. Деле гечдар доьхуш берш бара уьш بالأسحار, оцу асхьар бохуш йолу хенашкахь, ай и Ӏуьйкъан хенаш юй, буьйсанна тӀаьххьара долуш долу кхоалгӀа дакъа ду-кх и цуьнан цигахь дуьйцуш дерг, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц йолуш йолу хенашкахьа, АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала гечдар доьхуш хилларш бу уьш бохуш, церан сифаташ билгалдеш хьахийна царна юккъахь. И хан билгалъяр бахьанашех хӀун ду хьуна аьлчи, адамана наб мерза а хеташ, наб еза а еш, хьалагӀатта мало а еш, дегӀо мало а еш, нах гӀопало а болуш, дукхахболу нах оцу хенашкахь бийшина Ӏаш болу и хенаш уьш йолун дела, оцу хенахь и Делан лай хьала а гӀеттина, ламаз дина, я Къуръан деш, я и хан тӀееанчу хенахь шен доӀанаш деш, Деле гечдар доьхуш охьахиъна и волуш, цо беш болу болх вуно беза болх хиларна билгалбеш, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى хастийна уьш боху. Ткъа Ӏабдуллах ибн Ӏумар, Дела реза хила цунна, и хилла боху, буьйсанна дӀахӀуттий ламазаш деш хилла цо. ТӀаккха и ша ламазаш деш цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, шен чохь волчу накъосте хоттий: «ХӀай НафиӀ, сахьар хан тӀекхеччий те?» олий, хоттуш хиллера боху цо. Ай, и сахьар хан, и вай йийцина йолу, Ӏуьйкъана йолуш йолу хан ю-кх иза. И хан тӀекхаьчча аьлла, НафиӀас тӀекхаьчча хьуна аьлла, и шега аьлча, тӀаккха и ша деш долу ламаз Ӏадда а дуьтий, и Ӏабдуллахьа Деле доӀанаш дан, Деле гечдар деха охьахаар боху оцу хенахь. Дела реза хуьлда цунна. Ва къала, Дала Къуръан чохь кхечанхьа а элира хьуна боху: «Кану къалилан минал-лайли ма яхджаӀун», аьлла. Оцу ялсаманин охӀланах болуш болу нах, церан сипаташ дуьйцучу хенахь, уьш билгалбечу хенахь, кану, уьш бара хьуна, къалилан минал-лайли. Буьйсанна цхьа кӀеззиг долу дакъа дуй, оцу дакъа чохь бен, ма яхджаӀун, дӀабуьйшуш бацара хьуна уьш боху. Ай, буьйсанна цара наб беш йоккхуш йолу хан кӀезиг яра хьуна, дукхах йолу хенахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Ӏибадат дарций, Деле дехарций, Деле гечдар дехарций а, буьйса денъечарах бара уьш бохург ду иза. «Ва бил асхьари хӀум ястагӀфирун», аьлла, хьахийна кхидӀа тӀаккха Дала. «Ва бил асхьари», оцу Ӏуьйкъана йолуш йолу хенашкахь, хӀум, и нах, ястагӀфирун, Деле гечдар доьхуш бара хьуна уьш боху. Дала царах хилийтойла-кх вай. Царах вай ца хилахь, царах тарлучарах мукъана хилийтойла вай Дала субхьанаху ва таӀала. «Ва хӀаза вакътун шарифун лил-гӀая», боху. Вуно сийлахь еза хан ю хьуна иза. Тоьар дара-кх боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала оцу хенан чохь дуьненан лахарчу стигала и Дела охьавусса аьлла хьахийча, тоьар дара цуьнан езаллехий, цуьнан сийлаллехий боху. Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «Янзилу Раббуна табарака ва таӀала». И вай Дела охьавусса, сийлахь беркате волчу лекхара волу Дела, кулла лайлатин, хӀора буьйсанна, ила ссамаид-дунья, дуьненан стигалчу лахарчу стигале охьавусса иза. Ца вусса иза адамех терра, я ша кхоьллина долу хӀуманах терра, шена там ма бу, шеца даре терра, шеца догӀуш хиларе терра, оцу Далла ма луъу ду цунна охьавоссара, кхоьллина долу хӀуманах цхьана а хӀуманах тера доцуш, хьина ябкъа сулусул лайлил ахир аьлла. И буьйсанна тӀаьхьара кхоалгӀа дакъа дисинчу хенахь, и АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала гергара йолчу стигала охьа а вуссий, якъулу, олу хьуна цо: «Ман ядӀуни?» Мила ву те шега кхойкхуш? «Фа астаджиба лахӀ», ша цуьнан жоп дала. «Ман ясъалуни?» Мила ву те шега доьхуш? «Фа уӀтияхӀу», ша цуьнан дала цо дехнарг. «Ман ястагӀфируни?» Мила ву те шега гечдар доьхуш? «Фа агӀфира лахӀу», ша цуьнан гечдан тӀаккха. Цундела Пайхамаран суннатехь дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу хенан чохь Дела дуккха хьехавар. فعن عمرو بن عبسة أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم. Оцу Ӏамрас дийцина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена аьлла: «أقرب ما يكون الرب». И Дела уггаре герга волу хан, «من العبد», шен лайна, ай, и Дела шен лайна уггаре герга хуьлу волуш йолу хан ю хьуна, «في جوف الليل الآخر». Буьйсанна тӀаьххьара долчу дакъехь. Оцу буьйсанна тӀаьххьара йолчу хенехь. «فإن استطعت», ткъа хьайн ницкъ кхачахь, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «أن تكون ممن يذكر الله في تلك الساعة فكن». Хьайн ницкъ кхачахь, оцу сохьтехь АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала хьахочарах хила, хилалахь царах боху. Ай, оцу хенахь хьо хилар волуш валахь Дела хьахочарах, царах хила гӀорталахь бохург ду-кх вайга. Цундела, «فلنحرص», боху, вай сутара хилийла боху, «على العبادة في هذه الأوقات العظيمة». Оцу сийлахь йолуш йолу хенашкахь Ӏибадат дарехь сутара хилийла. ولنكن من أولئك الذين يستجيبون لله حين ينادينا قائلا: من يستغفرني فأغفر له. Вай кхул хьалха оцу хьадисехь хьаха ма-дарра, оцу АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала кхайкхам бечу хенахь, мила ву те шега гечдар доьхуш, ша цуьнан гечдан бохуш йолу хенан чохь, оцу АллахӀ Деле гечдар доьхуш, тӀаккха Дала вай гечдар дехарна жоп луш, вай къиношна гечдеш болчарах хила гӀортийла вай боху. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш. وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.